Бу курдук улуус аҕыс нэһилиэгиттэн ыал эдэр ийэлэрэ мустан айылгы культура киинин үрдүк сыанатыгар тахсан кэрэ киэһэни бэлэхтээтилэр. Манна кэрэ аҥардар олоххо сатабылларын, дьоҕурдарын, үөрүйэхтэрин көрдөрдүлэр. Ол курдук күрэх уопсайа сэттэ түһүмэҕинэн барда. Манна бииртэн биир түһүмэх кыттааччыны толору ситэрэн, хоторон, көрөөччү иннигэр арыйан истэ. Бу маннык тыа сирин ийэлэрин киэҥ эйгэ таһаарар Дива күрэх быйыл үһүс төгүлүн ыытылынна. Бырайыак ааптарынан режиссер Иван Душкап буолар. Биһиги ийэлэрбит бу аныгы олоххо тыа иһигэр олорооччулар холобура саамай бу олох тугар үгэнигэр сылдьаллар диэххэ сөп. Именно бэйэлэрэ туора дьарыктаахтар, дьиэттэн уоттан ураты диэби курдук. Ону таһараары бу куонкурус буолбута. Чахчы да бу киэһэ эдэр ийэлэр түбүктээх үлэлэриттэн, дьиэ кэргэттэриттэн быыс булан, олох бары хайысхатыгар актыыбынайдык кытталларын бигэргэттэ. Ол курдук бары бэйэлэрин нэһилиэктэригэр инники күөҥҥэ сылдьар общественнай үлэлээхтэрин, спортка культураҕа сыһыаннаахтарын, кыаммакка кырдьаҕаска мэлдьи көмө буолалларын көрдөрдө. Онон көрөөччүлэр да, ыалдьааччылар да ытыстарын тыаһын харыстаабатылар. Күрэх түмүгүн биллэн турар дьүүллүүр сүбэ быһаарда. Куонкурус условиятын быһыытынан аҕыс кыттааччыттан биэһэ бириистээх миэстэ тиксэн харчынан бириэмийэни тутан үөрүүлэрэ үгүс буолла. Ол курдук иккис миэстэҕэ Хатылыттан Айаана Иванова тахсан, Дива кэрэ ааты сүгэн 25 тыһыынчалаах харчынан бирииһи тутта. Оттон муҥутуур кыайыылаах Чурапчыттан Татьяна Хампудоева буолан, сүрүн бирииһи 5 тыһыынчаны былырыыҥҥы Дива 2017 сыл кыайыылааҕыттан Саина Гоголева илиититтэн тутта. Кырачаан уоллаахпыт. Биирин ааста Кэргэним билигин үлэлии-хамныы сылдьар уонна ону таһынан өссө үөрэнэр. Бу күрэх эдэр ийэлэргэ элбэх саҥаны биэрэр дии саныыбын. Элбэх доҕоттору, бу команднай үлэни, доҕотторгунаан буоллун, бииргэ үлэлиир дьоҥҥунаан буоллун, дьиэ кэргэҥҥинээн буоллун. Ийэбэр, чугас дьоммор, доҕотторбор барыларыгар маннык улахан махталбын тиэрдэбин. Бу курдук улуус ыраах чугас нэһилиэктэриттэн мустубут эдэр ийэлэр Биир тыынынан салайтаран күрэххэ бэйэ-бэйэлэрин кытта ыкса билсэн, доҕордоһон тарҕастылар. Саҥа күҥҥэ анаан Чурапчыттан Роман Дмитриев.